Kakipah e, tunia jong video thah sem thei a kaum jeh in amasapen Pathen thangvahna kahin pen e. Amen. Chule tunia hi koidang hilou kakoma tou hi Mangboi Vaiphei kiti, kachena chana la kasa jin, ama lasah jong request na bol lheh jeng uvin, hiti chun ihelpi mama uvin, Jesu kanei ti sempa ahin, hiche masanga sem khat kit chu ahile Pakai nikho chu koiman helou ti ahin, chule nikhat chu Jesu ti, kei kahin kanaopa le kajinu toh kathonau nana ve tauve na. Hiche la sempa ahin, kei hin mi la sem kahasah beh pon, atamjo kei kisem ahin, amavang Pathen jal in ama la sem hi phasahpi khat kasa tan. Hia chu tunia hi namu nom diu kagel a, tunia hi ama toh hung kihoulim a, ama kona ipi ti la sem ham, penthahna Pathen a kona ipi ti anei ham ti ho, achen, achet, achaina ama hinkho thusim ho ina ngai diu ahin, hichun ala sem ho kahin seitan, hiche navet nom uva ahile anoiya hin link kakoi in na, ala sem ho chu, koitobang ave nom nom uva ahile navet jeng thei u ahin, tun kasei ma bangin ka u Mangboi Vaiphei, ama hin chang kiphonna in neipiu le tin ama phat kahin pen e. Amen. Kakipah e. Pathen lungsetna ichan u hin, tuni program hi hetman louva Pathen in naopa Hecha Heboi ahin sol lai tabang phat chomcha imu hi, Pathen thilgon hijeh in avel in Pathen thangvah kit ute. Amen. Ahin sei bangin neokhat chu hung kiphonna hin nei leng. Kamin lhung chu Lhunkhomang kahin, kapenpi numei ni toh kahin, nu meithai khat in eihin khoukhah u ahin. Kei hi nu oi sunga lha thum lha li ham khat kana hi a, hi pa in eina dalhahsan phat uva chu pa ti lang pa hi kou ding hi kana neilou jeh chun nu meithai khat in eihin khoukhah ahin, hitia chu sopi numei ni toh hung seilen kahin. Ahile kanu hi Pakai koma ana choldo tan, abanin ka u alennu jong hi acholdo kit tan, tua hi kei chunga nu bouseh toh um kahiuvin. Ahin kei hi Pathen lungset jal in, Pathen in tun ji le cha nei thei a eikoi a, goulu jong numei thum toh pasal ni eipeh ahin. Hiche ho jeh jong hin Pathen thangvah umin. Amen. Tamtah chu seidau hitin Pathen in eilungsetna ho abang kah neokhat kasei nom chu hichan chu hitan tin aban ban in che kit nau te. Nge, nge. Ama chang khat ahi vangin Pathen in phatthei aboh in chapa ni anei in. Kakipah in, ajinu hi kei dinga ka u te ahi jeh in, itute dol chu thoh kit ahi. Kakipah in, tuhin ala sem lah a, Pakai nikho chu koiman helou na. Ala bang khat gasa leng. Pakai nikho chu koiman helou. Vana vantil ten jong helou. Gucha banga hung ding i Pakai chu hetman louva hung ding amite puiya. Amen. Mihing mithi thutanna um cheh ding. Ihe tauve na. Amen. Hiche la ahin sem dol. Iti phat lai ana sem ham ti ho in seipeh u le tin phat kahin pe kit e. Kipa mi hiche la hi eima chihna kisem jong ahipon. Pathen in eipeh u ahin. Ahinla hiche la kahin sem in kei jong kana pengthah kichih hih lai in. Pengthah ding kana but lai tah. Kana pengthah nom mihem hi pengthahna pang louva vangam ilut lou diu jeh chun. Kana boi in, hiti kaboi lai tah hi Pathen lhagao in eina bop ma, kapengthahna ding lampi hi Pathen lhagao a eina gonpeh dungjui chun. Hiche kaboi lai tah chun Pathen in eihin lungthim sunga hitabang a la hi eihin pen ahile. Hiche chu jihdohna khat ana kinei in, ahin kana jih cha hih lai in kapengthah masang chun, verse khat le cross hi kana jih in, abanin kakoi in. Pathen lungset jal chun kahung pengthah kichih jou a hi, achaina gei a hi, tia chu semchaina Pathen panpi jal a, Pathen lhagao kithopina jal a chu hung kinei ahin. Ahile achaina khun, hinna lekhabu a imin chon le chon lou tu thu ho achaina khun kahin sei in. Hung jauvin hiche khun, hinna lekhabu a imin chon le chon lou ti pa chu ana kiboi jeh chun kahung kipa a Jesu kahin nei phat na chu hinna lekhabu a kamin achong tai ti kahin kihet phat chun kalung among in, hijeh hin midang dang jong akihet theina din namin chong nam, namin chong hitam ti chu doh theina dinga khu miho midang jong hop ma chu kei kipana jong chu midang hopna chu jong khu kahin jaosah ahin. Hiche chu abang kah, hiche chu la kisem dan chu ahung hin. Ahile hiche la hung kisem doh na kapengthah kahin sei le, Ka penthah na jong hi adang ahipon. Hiche la kasem masa ka penthah kana thanop dungjui chun Pathen in lampi ahin gonpeh na ahile, kahung penthah na jong hi amin chu hin sei ti ding ahi, mil thei ahipon na. Boi. Sopi Timothy Marpa Churachandpur langa cheng ba ho. Ama hi Pathen lungset jal in ama hi kana kikouvin. Khanglai lamkai kana hi lai chun. Ka penthah nung val jeh chun, penthah thu hilchen dingin mi kana hol hin. Pathen in ama hiche ikom uva tou ka naopa Thangcha mama hin. Ken He Boi kati jin. Ama mama hin he o. Pathen thu lama, khangdong ho, hetthei tah, thathel tah, sopi Timothy khat kahe e ti chun ama kon chun lampi hung kila la na hile. Hijeh chun i sopi pu Timothy a kona chu penthah na kichih pa hi. Kahin kimu e ti chu sao louvin se, hiche abang kah kahung penthah dan, ka penthah na pa min chu kahin seiphong nom ahin. Ajeh chu sumil thei lou ahi jeh chu van go a ama dinga, eineisah pa, kei jong van gam a eidinpi dinga eihung temdoh pa, hiche kalungthim boina jouse eihung kimusah pa chu ama ahi jeh chu abana la, hiche Pakai nikho ti kana boina la chu kahin semchaina thei jong chu ahi ti jeh chu. Hichu kahin sei tam jep ahin na, hichan chu hitante hiche kahilna chu. Chila hi nana seiyin kei sah dinga nin peh dan hi ipi ti ham? Hiche chu, aban chu ahi nai, adih e. Ahile hiche kahin semdoh hin, kei hin la hi, ipi hiche hi keima hina chule, hitia la sa lele chu kahi lou jeh chun, kalunga kagel a le hiche la hi, hiche He Boi hi, kakoma tou He Boi Hecha hi, eimi henu hepa ti jousen ihet nau ahitan. Ama hin, Goldei la ana sah laiya pat na hi ini hetsau ahin. Ahile hiche la kahin semchai, Pathen in eipeh, kahin semchai kati le kei thipna ahipon. Pathen in eipeh jou hin, asa ding hi kalunga ama bou aumin. Ajeh chu ama jong chu pengthah ana hilou lai vangin, Pathen in nu oi sunga pat na alhansa hina khat chu, a-o ngei chun nikhat le Pathen in ahin manchah ding hi tahsan khat kana nei jeh chun, hiche hi midang pi hih inge. Ajeh chu ama mama hi hung pengthah teitei ding hin, hiche la hi ama kasahsah ding ti hi kana lunga kana gel in ama hi Pathen koma kana taokop jingin, a-o ngei hi Pathen in aman a, Pathen vahchoi la ahin lesah ding pa hi kalunga hepi bang khun, akiphatsei vang chu kahipon. Kapengthah phat chun Pathen in a-o ngei hi aman nom e ti hi Pathen a kana tao jin ahile hibang chun ama jong Pathen lungset in pengthahna kicheh tah anei phat chun tuvang Pathen in pha asah ahitan tin ama jong Pathen in la ngai tah tah anpeh tah kilhon in, kiphat lam pumpum a kasei le aman jong eithanoppi in, eikipapi in, ama asunga Pathen lhagao achen phat chun, apha e tia chu ama hi, kasei banga chu kana taona lhon chu hung lhunga Pathen in ama sahdohna thei eipeh le, ala sah hi kalungna chimin, kakipah in, kei kiu kipah hilouvin, u le nao, eimite khat le ni jong akipah ding katahsan ahi jeh chun, hiche la jong hi Pathen in, ajui jing ding kakinaiman ahile, hijeh chun ama hin ansah hi kakipah ahin, hiche chu, hichan chu kasei nom ahi. Kapengthah masangin jong, nahung pengthah ding ahi, ti chu, eina seiyin, napengthah tengle la nasah ding jong kasem aume, atin. Hiche jong chu eina seipeh in, akum lama kei sangin, tah vang chun, anoi leng kihi jongle, lom a kana kigop jiuvin, kalungchang le, ipi ti sei da kiphatseina louva chun, aman jong mutheina khat chu eina nei hin tin. Hijeh chun napengthah ding ahi, Pathen in naman thotho ding ahi atin. Hichun, hiche la kei dingin ana koi in, Pathen in ataona asangin tunin mittah in amu in, kei jong pengthahna kanei in, chule agel bang bangin, ala chu kin kansadoh tan ahile, nangainom uvin achaina lama chun, Kelngoi nou hin nalekhabu sunga imin chong nam tia ahung kihol teng, o chu a chun imin u chong nantem na. Ama akigeldoh phat na imin u chong ding hinam ta, pohnatna neitah a sempa ho hi na. Ken jong kasah tengle halna kanei jin, nangho jong nangainom uve. Abana hin Jesu kanei ti hi, khatvei chu lampanga la kasah nom kei jeh a kansahdoh khat, ka YouTube a jong kankoi tan. Hiche Jesu kanei ti hi mi tampin jong akitilkhouna in, ken jong kasah tengle, Pathen thu kasei jeh a, kahung lal teng jongle, hiche la hi kasah le, katha kidonnan jong apangin. Ahin hiche la hi ache lheh in, nangho jong nadei lhen lheh u kahen. Hijeh chun, hiche la asem phat lai tabang ham ahiloule, ipi ti dol a asem ham, hiche la asemna a kona hi ipi ham iseipeh nom u ti jong ama konin ana ngai ute. Kipa umin. Hiche la hung dan hi, kahung pengthah jou a hi, Pathen in kalung sunga kahung pengthah jou a pat a hi thil jouse hung kidalhah le, gentheina tamtah hung kitoh phat in, Jesu nei hi, aloupi chungnung pen ahi pa hi Pathen in eihin peh da ahi. Ahile, ala a jong chun thuchang ijauvin, kahung pengthah hin, hiche la hung kondoh dan in sei ding phat u chun, kahung pengthah jouva kathil, kahin dan ho, hahsatna katoh ho chun, neokhat chu hin sei leng, hichea kona chu hung doh ahin. Ahile, mi genthei ana kihi jeh chun, tulai a eimiten atamjon ibol u, hiche muchi javom hi ana kibol in, hiche javom bolna a jong chun thengtah sei dingin ahung so til a javom hung um til lai ana hitan. Hiva chun, kabol thei lheh jengin, hiche javom hi kabol jongle mi ahoimo jongle kei a chu hoi tabang khat kho aumin. Ahivangin kabol vang chun kamonpi pon hijeh hin taona kaman jongle kalungthim anop lou jeh chun, injo a isei bang u chun, sopi Timothy a kona pengthahna tahtah kahin kimu phat chun hiche chu, tulai a eihon ahambo phat iti lai u. Ahoi lai tah, akhan phat lai tah ti dan khu kadalhah jeng ahi. Hiche khu kadalhah jeng a le, gentheina hi hung kibe, hung kibe tan ahi. Ajeh chu sum le pai holna ahahsa in, neh le chah hol thu kihi jeh, genthei kihi jeh chun akihahsa in, hijeh hin hahsatna tamtah ahung kitot ahile, ichenna in la, go le dai vachat chut ahi jeh in, jan teng le ito ha le ahsi kimu. Kho hung vah nisa hung so teng le nisa vah in insung ahin kholut. Go hung juh le go vachat chat. Chate in um le bel ado le le a hitama chu kicheng ahin. Ahivangin Jesu kanei phat chun hiche ja chu akhan phat lai tan kadalha jengin kalou chu don louvin kakoi jengin ahi. Hiche chun hitabang genthei kahin thoh lai tah hin ahile akah le, iji icha mi nei jou bang kineisah jou lou jeh chun ilung ahin ipi ham khat, o, hiche, kei ipi hi tua min hiche abol a nomsa a, jeep le car akichoh a, in pha in hoi akisem a, kei hitabang a hiche ho kibol lou a kaum a, kahiti genthei ka in la hiti ti kagel a, kahinkho kalunggel kakigel a, natah a kana um lai hin Pathen in eikihoupina chu Jesu kanei phat na chu hiti ho jouse hi kadalhah angai tah jeh chun hiche natna ho jal chun thuhgimna ho jal chun Pathen in eikihoupin, Jesu kanei hi kei a dia lhingset e ti hi Pathen lhagao in eihin hetsah jeh chun jan khat hi hiche la hi kalungthim a hin eihung kiseipeh in ahile, hia chu jan khat kah a chu hitia chu, hung kijih a Pathen in eipeh a kei jong eipeh ahin, achang jong eipeh ahin, ahin asapa hecha hi kin Heboi katin. Ama hi Pathen in ong ei apeh le, hettheina ol la langa thepna apeh toh kilhon hin, asem ngaina le ahoina jong hi aman asem be in jeh in, ama jeh in jong Pathen kathangvah in, kakipah mama in hiche la hi. Hitobang hijeh a chu gentheina tamtah hung kithoh jeh a chu hiche jouse la chu Pathen in eipeh ahin. I in ilou gentheina ho thohnatna Jesu inei teng le gentheina tamtah hung kitona ho hi, hiche hi tahsan adou jou lou ahi jeh chun hitobang dou jou louva kana um lai tah chu, o, miten nopsatna haosatna jeep le car anei a, kei hiche in vachat chu sideh doh a kachen a tia kingainem tah a kana um lai chun Pathen in hiche la hi eihin peh le kakitilkhou lheh jengin. Pathen in eipeh a chu kei hin kei ding bouva eipeh ham tia hi kana gel a, tai kachang a, kaum teng ule kalungmonpi ahin. Hiche phat chun genthei jongleng Pathen in, leiset, hiche leiset a hi chomcha khat eihin sah ding ahi jeh hin Jesu kanei hi kei a dia alhingset in, Jesu kanei hi kei a dia achamkim in leiset haosatna sangin ti jeh hin hiche hi, kalung a chun kipana kanei tan ahile, hahsatna ho chu kahin thoh thei tan ahi. Hijeh a chu hiche la hi Pathen in eipeh ahin, keima chihna thepna kahin sem doh ahipon, hijeh chun tulai inampi sung uva khat le ni in jong lhagao a ahelpi ding katahsan in, Pathen in kei bou eipeh ahipon, keima hahsatna jal a hung umdoh vang ahi, ibonchauva henu hepa ti jouse jong eihelpi diu katahsan in, hiche hi, hiche la hi natong tah Pathen lhagao in phatthei aboh tah la khat ahin. Keima sem ahipon Pathen lhagao in eihin peh uva, eijihdoh sah meimei a, isopi pau, inaopau Hecha, Thangcha hin asadoh a hung panga, inampi ding vang Pathen in eipeh u khat hinte tin jong katahsan in. Kei jong kakipah lheh in tulai hi kahelpi lheh jengin, kalungkham kalungdon teng jongle Pathen in hiche la a kona hin hitobang eipeh u hi kakitilkhou jin genthei ni teng jongle. Ahile, seibe tari leng. Hiche Hecha in aga sahdoh hin, aman thokitna asem toh khun asah tha hin, hiche Pu Thangjangam teni koma ahin sah hin. Nilhah khat hi ahungin, he o, la chu kahin sadoh tan, tuni nilhah le U Thangjangam in in thot ding atin, ama hin tulai woofer ho hi neokhat toh ahin choi in, in a hin kangah han in ahi, nilhah ahi. Hichea tua kaumna hin in hi ahile, Pathen eipeh athah ahi thu hin. Hiche laiya ka ngana hin in chu se dehduh in ja ka seipa vachat chu in chu ahin. Ahile jana chu ka ngah lhon in ahile, message ahung phat chun ave in, hiti chun tam sei, sao sei louvin. Ahung phat chun an lha chu anop dan ka kipa lhon dan chu Pathen in hiche la eipeh uva, aman ahin sahdoh dan chu ka lhagao akipa dan chu ama jong akipah in. Hijeh chun iti kah a la chu an lha le ka din a ka lam ham jong chu kana hepon. Ka pengthah jouva pat a, khotbeh a la sah a um vang hin ka lamna masat pen hiche la, Hechan Jesu ka nei ti le thokit an sah hin ka lam lhon in nom kasa le jong hin Pathen natoh khat hin. Hijeh in keini seh seh kipana hilouvin, i nampi sung uva, lhagao va lengvai tamtah jong amunpi a, pengthah nom tamtah jong apengthahpi a, pengthah san jong ahelpi ni ka tahsan hiche chu, kan sei sao jep ahitan, hijeh chun hiche chu kahin sei ahin, ka kipah e, hichan chu tante, hichan chu sei tange na. Jesu ka nei kei din lhingset e. Ken ka chena ho, ka hungna ho a ka sei jin. Hiche ka thusim hiche ka la hi ka ti ji bangin. A thusim chu gentheina hin. Thil dang ima nei tapon. A in chu ave chu jingin bi in ahin. Chulai mun a chun Jesu ka nei kei ding lhingset e ti la ngaitah hung potdoh in. Amen. Hiche la ngaitah hung potdohna in a chun ka lam lhon in ka ni lhon in. Amen. Ken jong thokitna a ka hoi ding pa ka sem chu ka sa lhon in. Ama la sem Jesu ka nei jong chu ka lha lhon in, ka sa lhon in. Hiti chun ka lam bom lhon in ahile nom ka sa lheh jeng lhon in. Hijeh hin kei chun video album shooting ka bol ding chun, video ka nam ding chun, hiche bi in, hiche chu hile ti hi ka lunga kana gel man in. Ahivang chun ka gel kit le mihem hina chun ka kiphat lam in ajo khat le ka ti kit in. Hichun mun chom a ka bol tan. Ama vang ka tho pat sangin, ahilou le, album shooting ka bol pat sang chun, hiche Lamgin toh album shooting ka bol pat sang u chun ama toh in a ka tho lhonpi chu ka te a nop dan. Hiche chu nom ka sa joi na. Hiti chun ka lam lhon in ahile nom ka sa vava jengin. Hiche chu hin tin ama hi kei sanga ana pengthah masa hin. Hiche chun lhagao thu a jong ka upa hin, tahsa lama jong upa tabang a ka nei a, hita chu ka hung kivop lhon ahin. Nom ka sa lhon in, ajeh chu min silkang le silkang ati tabang in ama jong pengthahna nei, ken jong pengthahna ka nei hin ka kingai lhon in. Mongkon hi ka gel ji teng le ama hi ka geldoh ji ahin. Lhagao lama ka lampi khat ahi jeh chun ken jong ka ngai mama jingin. Ahivangin tun Lamka ka um tan galvang a ki um ahin. Tuni Pathen in phasah ka kimuto thu lhon ahin. Ka um bom na lhon a gamla tan na. Hiche chu hin pengthahna kiti hi gentheina tamtah kithoh ahin. Among in jong hiche ka umna sunga jong ken gentheina tampi kana thoh in. Hiti chun ama jong tuchan a gentheina tamtah athoh ding ka hen. Mi pengthah ho hi, a in chu leiset ahi tapoi, achendetna in ding chu tonsot gam ahitai ti ahet jeh u chun, leiset kum 70, kum 80 sung hin gentheina thoh ngap chauvin ahi. Hijeh chun hiche gentheina mun a um u jongle chun, Jesu ka nei kei dingin alhingset bouve tin la sem thei uvin ahi. Ti chu tunin nimit tah nimu uvin athu chu ija tauvin ahi na. Ka kipah in, la sem ho ihelpi mama u ahi jeh in, kei jong sei jou louvin kipa thu ka sei in chule, Pathen in la ngaitah apehdoh theina dingin gentheina ngai ati chu asei tan. Kei jong Zion khopi thokitna ti ho ka semdoh theina dingin chun tahsa chu leiset jong ngai talou liva dammona khat le gentheina khat kana thoh tan ahi. Hiche la ho chu kei a kona Pathen in asodoh phat in tun damna kana nei in tun ka hoi cheh cheh tan ahi na. Ama jong chu hitabanga Jesu ka nei kei dingin alhingset e, atia, min kani lei abol a, a in chen jung jung lai a, ama in vachet chun a alup ma la ngaitah Pathen in asemdoh sah ahi. Hiche ahin semdoh sah phat chun tuhin ka gale che hin, ka te a insung hi kiche khel le kibal thei a um ta chu, tyre kiphai ta chu. Hiche hi Pathen in phatthei abohna ahi. Mit tah a ka mu ahi ken na. Bilhah in a ana lup jong chun hiti hin thi jong lang akhoh poi ta, lungmong sel a Jesu anei chu tukdet puma um ahi. Koi na seimo ding jong, kani lei kibol lang na in kisah phat tang na in vai chu mi ati ding ahi. Ahivangin aman chu don in ana set pon. Jesu anei alhaso ding joh chu thupi ana san ahi. Hijeh chun sum le pai sana dangka sangin Jesu ka nei kei dingin alhingset e tin la ana sem in ahi. Tunin sum le pai jouse neipa, Haggai bung 2 chang 8, vannoi a sana dangka jouse aboncha kei ahi tipa chun tunin sum ana pe tan, tuna in nomtah in ana sa tan ahi. Nangho vet ding chun in chu imacha hiponte, keini a dinga chu ahoi ahoi ahi. Among in jong ama hi lhagao lama ka upa hi toh lhon in ama jong tun phattheina achang tai. In akisahdoh tai, kei tun in neilou kahi, ka in kajohdoh ahitai. Hijongle, in neilou hijongleng, tua hi aman in ahin kisahdoh a kona kalungmonna chu, abana kei jong in hung kisahpeh kit ding ahi ti hi, kei jong kinem tai, chun sunga hi kalunggel kaphondoh ahi na. In neilou kahi vanga chu kamonmo lou ahi kei jong. Ama jong hiche in hi amu jeh a pengthah ahipon. Nei le gou tamtah dalna a pengthah ahipon. Genthei thoh ngapchatna ana um jeh a chu tunia, training khat achai phat na chu lo apeh uva in asahpeh uve. Hiche tahsa thu a itekah u hihen lang. Kakipah mama jing e, seijou louvin kipa thu kasei chule, ala sem ho ihelpi mama u ahi, kasahna chan a jong kei jong kakitilkhouvin. Pathen thu kaseina hoa jong amin kaphah jia, ala kasah ji ahi jeh a chu tunia, nangho kahin musah nom a hiche video hi ken jong, camp kichai chai a chu kachepi ahi langa hi, hiche hi kahin bol ahin. Banjom a jong kabol be ding khat le ni um nalai in seidoh pong kate. Ipi hijongle tuna chaina hita jeh in, ipi ham, hiche video a ikihoulimna, ave ho koma naseipeh nom. Amaho a dinga, ipi ham achaina nasei ding hi. Ipi ham amaho kitilkhouna ding naseipeh nom ti chu phat kahin pen ahi. Kipa um e. Achaina pen in, hiche YouTube viewers ho, eimi kiu hilouvin, adang dang in eipa hi hon avet ding katahsan in, hijeh chun, achaina pen a kasei nom chu, Jesu nei hi vannoi toh kikhenna ahin. Ahi. Jesu inei a le, ima jouse lhingset in leiset phattheina lang hitalouvin, van lang, chung lang thubuh igel phat le Pathen ama toh ikinei le, aman ei ding ahin gelpeh ahibouvin. Kasei banga chu, u le nao sopi, gol le pai, nu le pa, pi le pu te ho, nu le pa te ho, henu hepa ti jouse koma kasei nom chu, eimite hi, tulai hin hausatna le nopsatna ding idel tauvin, hijeh hin inampiu jong adammo tan, inampiu jong Pathen in kouna so tamtah anei tan, hijeh hin Pathen lunglhai louna lama kipe talouvin, ipi tile Jesu hi inei uva, inampiu hi Jesun ahin semphat dem ti jong hi, nampi thudol a neokhat jong kasei be nom in, ajeh chu, Jesu inei tengle, eima kidam a, insunga ijicha dam a, ijicha dam le ihing ikom dam a, ihing ikom ahung dam le, ihoubung sung, ikhosung, inampi hung dam ahi, hijeh chu kahin sei be nom hichan a chu, chule, Jesu neite chun dalhah nei angaijin, hijeh chun hiche la hi, chule hiche inaopau Thangcha, aman ngaitah a asah banga, achena chan a, u le nao, henu hepa ti jousen jong nahet uvin, ama jong itao koppi ji diu ahin, ken jong kahet chan in aman hi, hilai kache ding ti chu, athu hoa kajah kum jongle Pathen koma achena, Pathen in amanchah a, amanchah sa hijongle, alhunna mun a hi Pathen vantil ten aumpi a, achena mi ho lhagao vang ahel a, ama jong ahel be ding jong hin, lhagao ho, mangthai ho amat ding jong hin katao kop jin kahet, lai lai ho hetlou chu ahile, achena hetlou ho chu hetlou ahin, hijeh chun, nampi uva ding jong ama jong Pathen in mapui jing intin, tu hi apatna hi nalai intin, lhagao tamtah hin man intin, hiche la khat le ni ho jong hi, mihem chihna kisem ahipon, hiche jal in jong, Pathen in na hin tong jom jing intin, lhagao lengvai khat le ni beh jong, lhagao a kipana tahtah hin kimun tin, isopi pau, inaopau, ichapau, konkhat a lang itupau hin tin, kanaopa Hecha, ama jong Pathen in, hitin mapui jing henlang inja asei bang chun, ama jong kana sei jing in, ama hi, atun jong amel hi veleu chun, kei sangin ahoi jep min, amel jong ahoi jep min, masanga chu love song asah la chu thengtah sei leng, amel hi agol lhan lai sanga hung hoi jo iti, ana hoi behseh lou tabang kana mu in. Lhagao mite hi ikikhel dan chu, ilhagao jong kikhel a, ilim jong kikhel ahi. Ahile, ama hi kana sei jin. He boi, adammo lang chu, nahung pengthah jin, nahoi cheh cheh ding, katin ti jin, tun jong hin. Ahoi cheh cheh, ahoi cheh cheh, hung hoi cheh kit ding lai, sang hi themkhat, hung hoi be kit ding nalai hin. Van ilhun teng ule, vantil te mel iput kit ding nalai hijeh chun, kipa um in. Viewers ho Pathen in ibonchauvin umpi tauhen o, ti chu kasei nom e. Kakipah e, ama hi in lum a um jongle. Network khat chun hitin asei in. Na downline a chu mi ni namu popo le, in a um jongle chun sum hung hung ding tai ati tabang in. Ama hung potdoh hih jongle, ala sem teni kasahna chan ahin. Ama hung hih jongle, hiche la teni chun na atong tong jeng in, ama toh hin kilhon lhon tabang in ka um in, kalung among in. Hichun nang in a um jongle chun nala hi kapoh a, hitia hi vah le kahi jeh in, nang jong ana damsel in lang, Pathen in phatthei naboh intin, ama vang la hi, aman jong ngaitah tah asemdoh jia, kei jong la ngai kanei jia, hijongle mihem hina hin, sum le pai dinmun ahung lhahsam teng le, Pathen in phasah ji lou jong hin nalai intin, khumdohna hi akivang jin na. La inei ji vangin, khumdoh ding iti teng sum le pai lut ji ahin. Ahijongle, Pathen in pha asah teng le, ala sem ngaitah tah jong ijah be kit na diuvin jong, Pathen sum le pai jong phatthei boh hen a, la jong phatthei boh hen a, kan khumdoh kit hen a, hitia chun nahon jong nahelpi kit na diuvin, taonan kijui taote ti chu khumkhana kasei hintin, isei ji bang uvin, damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha. Mangpha, kipa. Jesu kanei, kei din alungset e, sana dangka nei le gou ho sangin. Jesu kanei, kei dia kalungmonna. Jesu kanei, vannoi toh kakikhenna. Jesu kanei, kei din alungset e, sum le pai sana dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao akipah e. Leiset na hin limvai jing jong leng, kei lhatpa Jesu mel chu kamu teng, kagimna jouse eicholdo sah ding. Leiset hinga talou ding chu kama. Jesu kanei, kei din alungset e, sum le pai sana dangka ho sangin. Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kalhagao akipah e. Jesu kanei, kalhagao dia damna, katahsa ding nga jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu kanei, kei din achamkim e. Jesu kanei, kei din alungset e, sum le pai sana dangka ho sangin. Jesu kanei, kei